Kitaabu 11, baabu 16, darsu en ka Mulakhasul Fiqh. No yewta en fi tawriis, fii ndondiiji ɗin, fiironirgol fiironirteeɗi ɗin. Dambugal ngal no yewta en fiironirteeɗi ɗin bi taqdiiri, hara ko sabu eɓɓoore, hara en waawataa anndude ko jelu. Ko yo en eɓɓo, wal ihtiyaati, e eɓɓugol, ko ɗum woni e hottagol. Hara ko yo en hotto, ko yo en eɓɓu happen kaari waaway heɓude tel, kaari waaway heɓude tel. En anndaa tout juste ko jelu kaari heɓata, ko yo en eɓɓu, ko yo en happu. Ma sabaga woni e ko feƴƴiti kon, woni e ko feƴƴi kon e ɗee dambuɗe feƴƴuɗe, kulluhu, denndaangal muuɗum. Wa ɗum hadiisun ko yewtere. Amma ida tahaqqaqa, amma si fellitaama mawtul mawris, maygol roneteeɗo on, wa tahaqqaqa, haray tabiti, kadhalika ko wano non, bi maana wa tahaqqaqa, fellitaama, kadhalika wano non kadi wujudul waarisi, woodegol ko ronetee kon, inda mawtil mawrisi, saanga maayugol roneteeɗo on, wa haada, haray ɗum ɗon waadihun, ko laaɓuɗum, la ishkala fii, haray ɗon jiɓay o alaa e muuɗum. Lakin si ko woni tun huna hino ɗoo, haalatun, alhaaliiji, yaltabisu, ɗi tawata hino jillondiri, hino ɓornondiri, fiiha e mujjum muuɗum, al umuuru, fiyakuuji buy. Fala ta'rif, a anndaa haalal mawris, alhaali ronoowo on, wal waaris, e ko ronetee kon. Haalal mawris, maa ɗum alhaali roneteeɗo on, wal waaris, e ko ronetee kon. Faqad yakunu, gomɗii hino laatanoo, li ba'di warasati, yoga e ronooɓe ɓen, ahwaalun, alhaaliiji, e tataraddadu, tawata hiɗi ruti rutinno, baynal wujuudi, hakkunde woodegol kamɓe ronooɓe ɓen, hakkunde woodegol maɓɓe, wal adami, e waasegol maɓɓe. Ɗum no wona, est-ce que kaari non no duwaa ronde? Est-ce que non on no wuuri ka o wuura? Est-ce que o jibinaama ka o jibinaaka? Ɗum no wona. Wa daalika ɗum, masalan, kal haamili, wano reeduujo, e wano reedaaɗo, fil batni, wonɗo ka nder reedu. Haray no jiɓaa, est-ce que non on boobo no wuuri ka o wuura? Ɗum hino jiɓaa. O jibinte no wuuri ka o jibinte no maayi, ko ronoowo. Kono jiɓayee no ɗo. Wal gharqa, e yooliiɗo. Est-ce que non jooni non on nii nii o maayi ka himo wuuri? Wal hadami, ko ɗum woni e luubaaɗo. Est-ce que o hino wuuri ka o maayi? Wa nahwihim, e ko nanndita e ɓee ɗoo. Wal mafquudu, e hattaaɗo. Duuɓi 5 ila yalti, duuɓi 10 ila yalti, duuɓi 20 ila yalti. Est-ce que o no wuuri ton ka no maayi? Wa taraddadu, hino ruti rutinno, bayna kawnil waarisi, kadi hakkunde laatagol ronoowo on, zakaran, hara ko gorko, aw kawnihi, kaa ko laatagol makko kadi unsa, debbo. Toujours kadi wano oo ɗoo reedaaɗo ka nder reedu, ɗon kadi en jiɓoto. Wa daalika ɗum, hara ko jibinaaɗo woodaaɗo tigi, jiɓoɗen, ene, hara oo ko gorko ni, kaa oo ko debbo ni. Wa daalika kono ɗum wonirta kal khunsa, wano ko wi'etee kon musma kayma. Na debbo, wona gorko, yo Allahu on dandu en. Al mushkilu, bi maana mushkila on ɗon, wal hamli, e on reedaaɗo, fil batni, wonɗo ka nder reedu. Ɗon kadi en anndaa si ko gorko maa si ko debbo. Ɗum ɗoo fow haray jiɓayji no e mun, ɗum ɗoo fow ndondi ndin, ko ko eɓɓetee, ko yo en meesir. Wa binaa'i, mahagol non, ala haada taraddudi, e dow ngol rutti ruttinnagol ɗoo, fii tilkal ahwaal, e nder ɗii ɗoo alhaaliiji, wal asnaafi, e sifaaji, minal warasati, immorde e ronooɓe, wal mawruusiina, e roneteeɓe, e afradat, ko sabu ɗum haray woni ko weddini, telɗinira, weddinira, waɗira spécialement bi abwaabin, dambuɗe, khaasatin, hertiiɗe fii ɗii piiji ɗoo. Tusamma, ɗe no wi'ee dambugal goo, ɗe no wi'ee abwaaba tawriis, dambuɗe fii ronugol, dambuɗe roningol, bi taqdiiri, sabu eɓɓugol, wal ihtiyaati, ko ɗum woni e wattugol yiili wogindoo moƴƴa. Wa hiya, ɗen dambuɗe, awwalan, ngala dambugal no wi'ee baabul khunsa. Dambugal fii musma kayni ma, al mushkilu, jilɓuɗo, hara ka rewɓe kontirten mo, kaa ka worɓe kontirten mo. En aray jooni e dambugal yewtayngal en fii no on ɗon ronirta, ko honno on ɗon eɓɓirante, parce que ɗon ko ko eɓɓete. Saaniyan, dambugal ɗimmal ngal no wi'ee wa baabul hamli, dambugal fii sowiiɗo. Wonɓe ɓen ka reedu maa won ɗon ka reedu kon no eɓɓiranten mo. Saalisan, wa baabul mafquudu, dambugal fii hattaaɗo, ila o yalti e ɓiɗo woni duuɓi, en anndaa mo wuuri maa maayi, ko honno happiranten mo. Wa baabul gharqi wal hadmi, e dambugal yewtayngal en fii yooliiɗo, maa ɗum muncaaɗo, luubaaɗo, ko honno woni no o ronirta kon, no happirante mo. Haray ngal dambugal ɗoo ko ɗoo hatti, haray ɗee dambuɗe nay ɗe jantiɗen fii mun ɗoo, ɗee ɗoo no